A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Butv diqv dien haa daaih qiex mbuov deix hnangv orqc. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndo waac, mbuo hnamv daaih sueih mbuo ganh naaiv se gauh yaauc fai orqc? Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux deix jauv. Jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh maaih joux waac, ninh mbuo haaix zanc yaac dorh daaih gorngv ndo waac, ninh mbuo nyei m'jangc dorn fai ninh mbuo nyei m'sieqv dorn orqc. M'normh bangc. Mienh gorngv nyungc yaac mv haiz, meih m'normh bangc. M'dauh naaic m'normh bangc gorngv mv fiungc aqv, nyungc wuov orqc. Mbuo gorngv m'normh bangc se bun cing gorngv m'normh mv mbienc, m'normh ndung fai muangx maiv nangc haiz mienh gorngv waac, muangx maiv nangc haiz mienh heuc. Mienh nauc gauh jaang oix mbaaix aqv, m'normh bangc, maiv haiz wuov nyungc wuov. Naaiv se mbuo mienh nyei waac orqc, gorngv taux m'normh bangc. Mv mingh gorngv mienh se longx nyei oc, naaiv se maiv nangc yaauc nyei waac. Jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mienh muoz-doic aac, se gorngv meih mbuo maaih gorngv waac nyei ga'naaiv, mbuo maaih Facebook, mbuo gunv bieqc gu'nyuoz mingh lorz mangc mbuo mienh nyei waac. Yiem naaic maaih mbuo mienh nyei waac orqc, hnoi-hnoi maaih mienh nyei waac cuotv nyei. Se gorngv mbuo haih lorz duqv buatc gorngv waac nyei ga'naaiv, se gorngv mbuo haih longc se yaauc nyei, maaih ziex nyungc tengx mbuo mbienc, ziex nyungc njaaux mbuo, bun mbuo aengx gauh hiuv. Mv baac se gorngv mbuo kungx nanv jienv norm ga'naaiv, mbuo mv mingh haaix fai mbuo mv zoux haaix nyungc ga'naaiv, naaiv yaac se haih guangc ziangh hoc camv nyei, haih zoux bun mbuo maiv oix muoqv haaix nyungc gong, maiv oix hluo haaix nyungc gong nyei nyungc wuov. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz, mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz, mbuo gorngv taux sueih mbuo ganh nyei eix za'gengh gauh yaauc fai? Mbuo baamh gen naaiv maaih i nyungc leiz, dongh waac mbuo mienh ei jienv zoux. Maaih yietc nyungc leiz se mbuo baamh mienh ganh liepc daaih. Mbuo baamh mienh ganh dingc daaih haaix nyungc horpc zuqc zoux, haaix nyungc maiv horpc zuqc zoux. Mv nyungc zoux se dorngc, mv nyungc zoux se maiv dorngc. Haaix dauh yaac hiuv duqv leiz nyei mienh, mbuo ziouc gan jienv leiz mingh. Mbuo yiem leiz nyei ga'ndiev, mbuo mv haih gauh hlo leiz. Dauh dauh mienh gorngv sic, mbenc sic, mbuo zungv oix zuqc gan leiz-latc gorngv. Mv maaih haaix dauh zoux gauh hlo leiz-latc. Naaiv se mbuo mienh dingc daaih nyei leiz. Mbuo mienh dingc daaih nyei leiz, horpc nyei, baengh fim nyei jauv yaac maaih camv nyei. Aengx maaih yietc diuh leiz se benx Tin-Hungh liepc daaih nyei leiz. Mv nyungc leiz nor za'gengh wuonv yaac gauh dunh yunh jiex. Se gorngv mbuo zoux duqv horpc Tin-Hungh naaiv diuh leiz, baamh mienh nyei leiz mbuo ziouc zoux duqv horpc nzengc aqv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv taux baamh mienh liepc daaih nyei leiz caux jienv ninh mbuo zoux jien zoux zeqv nyei yietc zungv janx, yietc zungv se benx Ziouv nyei gong-mienh, yietc zungv se tengx Ziouv zoux gong. Hnangv naaic mv maaih haaix diuh leiz ca'bouc la'guaih zoux cuotv daaih. Mv maaih haaix dauh zoux jien nyei mienh la'guaih duqv zoux. Yietc zungv se Tin-Hungh paaiv ninh mbuo zoux daaih. Hnangv naaic yietc zungv nyei leiz se gorngv zien nyei nor se yiem Ziouv wuov daaih. Naaiv se mbuo mienh liepc daaih nyei leiz mv baac mbuo ei jienv, gan jienv Ziouv nyei leiz zoux daaih. Liuz aengx maaih yietc nyungc dongh waac maaih i nyungc zienh, dongh mbuo mienh zaangc jienv. Maaih ziex nyungc camv nyei lorqc, mbuo zaangc camv nyei, mv baac se gorngv mbuo dorh daaih gorngv cou nyei nor se maaih i nyungc hnangv. Da'yietv se benx ndau waac dongh naaiv dauh Ziouv, zeix lungh zeix ndau naaiv dauh Ziouv, dongh naaiv dauh gunv nzengc maanc muotc, yietc zungv maanc muotc yaac ninh ganh zeix cuotv daaih. Ninh benx ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Ninh benx fuqv-loqc nyei gorn-nyuonh. Ninh yaac benx yietc zungv maanc muotc nyei gorn-nyuonh. Yietc zungv oix zuqc bangc ninh cingx daaih haih yiem, cingx daaih zaangv duqv wuonv. Aengx maaih yietc nyungc zienh. Naaiv nyungc zienh se longc nie-zun nanv daaih, fai doz daaih, fai maaih deix ninh mbuo waac cuotv daaih. Naaiv nyungc zienh se baamh mienh zoux cuotv daaih nyei zienh. Mbuo nyei zienh maaih deix ga'sie hlo, maaih deix normh ndaauv, maaih deix buoz camv, camv norm hmien, maaih deix m'nqorngv benx naang, m'nqorngv benx saeng-kuv, ga'ndiev douc aeqv benx mienh. Yietc nqanx benx maiv nyungc, yietc nqanx benx maiv nyungc. Naaiv se mbuo mienh ganh zoux cuotv daaih nyei zienh. Maaih deix mienh hnamv daaih, oix zoux haaix nyungc yaac sueih binc yie ganh zoux. Mbuo ganh ei mbuo ganh nyei eix zoux za'gengh gauh yaauc fai? Mv zuqc mienh gorngv, mv zuqc gamh nziex mienh sueih yie. Oix zoux haaix nyungc yaac sueih binc yie. Lungh ndorm oix jiez sin ndongc haaix aanx, sueih yie. Lungh muonz nziaauc taux lungh njang fai ndaamv muonz jiex, manc-manc bueix yaac sueih yie. Za'gengh zien sueih mbuo ganh zoux gauh yaauc fai? Fai mbuo muangx jienv ninh mbuo maaih paaiv mengh nyei jauv, maaih yietv maaih nyeic nyei gan jienv ninh mbuo jauv mingh, haaix nyungc gauh yaauc? Se gorngv beiv hnangv orqc, yie dingc nyei ziangh hoc, lungh hnoi zanc, lungh ndorm zanc, yie jiez sin mbu'ziex norm, nyanc lungh ndorm mbu'ziex norm, zoux nyei gong mbu'ziex buon, zoux taux lungh aav lamh aanx yie mbu'ziex norm yie jiez gorn mbenc lungh aanx. Nyanc baac lungh aanx yie oix hitv mbu'ziex buon, aengx zoux nyei gong mbienv naaiv mbienv wuov taux aav lamh hmuangx, yie mingh mbenc lungh muonz wuov donx. Mbenc baac yie nyanc liuz yie aengx oix zoux haaix nyungc, mbu'ziex norm yie buoz njormh yie ei jienv naaiv nor, yie hnangv nor ei jienv naaiv nyungc ziangh hoc zoux, kouv nyei fai? Maaih deix mienh gorngv kouv nyei, mbuo ganh yiem mbuo maiv zuqc dingc ziangh hoc, maiv zuqc zoux haaix nyungc ga'naaiv daaih, dangv zuqc mbuo nyei jauv sueih binc mbuo njien-njien youh-youh nyei zoux. Maaih dauh ei jienv ziangh hoc nyanc hnaangx, ei jienv ziangh hoc buoz njormh, ei jienv ziangh hoc jiez sin, ei jienv ziangh hoc zoux gong. Aengx maaih dauh sueih yie, haaix zanc hnyouv sie oix lorz haaix nyungc nyanc sueih binc yie nyanc, hnyouv sie sueih binc yie ziangh hnoi bueix. Fai taux ziangh hoc bueix yie mv bueix, taux ziangh hoc jiez sin yie buoz njormh, taux ziangh hoc mienh zoux gong yie mv zoux gong. Mbuo hnamv daaih hnangv nor gauh njien-youh fai? Sueih binc yie oix mingh haaix ndau haaix zanc hnangv deix nor yaac baac, ndaamv muonz nyanc hnaangx yaac sueih yie, Lungh ndorm nyanc hnaangx yaac zuqc binc yie. Dongh naaiv nyungc maengc naaiv, Ging-Sou gorngv taux mbuo nyei maengc mv maaih yietv nyeic. Mbuo nyei maengc mv maaih laatc. Mbuo nyei maengc hnangv ndo wuov biauv maiv maaih wuom-zuonx, maiv maaih gaengh, maiv maaih forng-muonh. Maaih gaengh yaac mv maaih gaengh-sorn, mv maaih ding kaux, mv maaih hlaang ndoh. Se gorngv mbuo sueih mbuo ganh nyei eix zoux nor se hnangv nor. Zoux haaix nyungc yaac baac sueih binc yie. Yie oix zoux haaix nyungc ziouc zoux, oix nyanc ziouc nyanc, oix bueix ziouc bueix, oix nziaauc ziouc nziaauc, yiem yie ganh gorngv. Mv nyungc maengc za'gengh zien mangc nor, mv zeiz njien-youh nyei maengc, benx kouv nyei maengc. Aav dangh mbuo lomh nzoih muangx diuh nzung ndaangc oc. Tin-Hungh se zien tin-dorngh nyei guoqv, aengx zeiz baamh gen daaih bun mbuo yiem, zeiz maaih norm-norm deic-bung yaac maaih jiu-baang. Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv, ninh tengx mbuo zoux jiu-baang nyei daaih, ziux njiec baamh gen bun mienh dauh dauh duqv njoux. Ninh oix mbuo tengx ninh zoux norm dangc, yiem naaiv baamh gen bun mienh haih hiuv taux Ziouv nyei mbuox gengh maaih yiem wuov tin-dorngh. Mbuo maaih jiu-baang oix zuqc dongh fienx, dongh fienx dongh eix ceix mbuo jiu-baang, hinc cuotv bun mienh buatc mbuo jiu-baang longx nyei. Mienh cingx haih daaih caux mbuo sienx Ziouv. Mbuo sienx daaih lauh wuov deix muoz-doic, oix zuqc gauh lauh mbuo ganh gorngv waac nyei zuiz. Gorngv cuotv yietc joux za'gengh zien waac, gorngv cuotv nyei joux za'gengh longx haic, gorngv cuotv buo joux za'gengh dorh leiz nyei waac, gorngv cuotv dieh joux maiv zeiz zien waac, gorngv cuotv biaa joux jiu-baang haih nzanc, oix zuqc hnamv longx tengx Ziouv gorngv Ziouv nyei waac. Gorngv cuotv dieh joux maiv zeiz zien waac, gorngv cuotv biaa joux jiu-baang haih nzanc, oix zuqc hnamv longx tengx Ziouv gorngv Ziouv nyei waac. Oix zuqc hnamv longx tengx Ziouv gorngv longx jiu-baang. Oix zuqc hnamv longx hnamv laanh yiem Ziouv nza'hmien. Oix zuqc hnamv longx sou wuonx yiem Ziouv nza'hmien. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung, mbuo aengx gorngv taux za'gengh zien sueih yie gauh yaauc fai orqc. Yiem Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac zanc-zanc gorngv, mbuo se yiem Saadaan nyei buoz-ndiev duqv bungx nqoi daaih. Mbuo benx duqv bungx nqoi nyei mienh mv baac mv zeiz ei mbuo nyei eix, sueih mbuo nyei eix zoux jienv mingh. Yiem Ging-Sou ninh gorngv, maaih mienh oix gorngv, haaix nyungc yie maaih leiz zoux duqv nyei, zeiz nyei. Mv baac maiv zeiz nyungc-nyungc lamh longc. Yie haih gorngv haaix nyungc yie maaih leiz zoux duqv nyei, mv baac maiv bun haaix nyungc hoic yie zoux nouh. Oix zoux haaix nyungc yaac zoux duqv nyei, mv baac mbuo maiv bun haaix nyungc zoux mbuo nyei ziouv. Mbuo maiv laengz zoux wuov nyungc nyei nouh. Hnangv se gorngv taux ziangh hoc yie oix buoz-njormh, yie ziouc buoz-njormh. Meih dorh haaix norm ziangh hoc daaih dingc, gorngv haaix norm ziangh hoc buoz-njormh, haaix norm ziangh hoc nyanc hnaangx. Mbuo kungx hnamv taux gorngv, maiv zuqc ei ziangh hoc jiez sin, maiv zuqc ei ziangh hoc buoz-njormh aqv, naaiv njien-youh jiex. Mv baac naaic za'gengh benx yietc nyungc dongh waac zoux bun mbuo nyei maengc forqv forqv wuov. Mangc haaix nyungc hnangv mbuo sieqv dorn congx-congx, suix za'gengh nyauv, za'gengh nyuoqc nyuoqc nyei, mangc haaix ndau yaac gengh mv sung mv saangv nyei, forqv forqv nyei nyungc wuov. Hnangv naaiv nor, Ging-Sou se daaih gorngv mv zeiz gorngv mbuo oix zoux haaix nyungc mbuo ziouc zoux duqv aqv. Zoux haaix nyungc yaac duqv nyei, mv baac ninh mv bun wuov nyungc hoic yie zoux ninh nyei nouh. Gorngv taux naaiv nor mbuo, se gorngv mbuo maaih haaix nyungc dongh wuov meih mbuo zoux guenx maaih inv nyei mienh, mbuo mv jangx zuqc haaix nyungc camv lorqc, mv baac mbuo jangx diqv dien gorngv mbuo zoux jienv haaix nyungc nyei nouh. Yiem Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo maiv hiuv duqv fai? Se gorngv fungx ganh zoux haaix dauh nyei nouh muangx wuov dauh nyei waac, meih mbuo ziouc zoux dongh meih mbuo muangx wuov dauh nyei nouh. Hnangv naaic meih mbuo zoux zuiz nyei nouh ziouc oix zuqc daic. Mbuo muangx haaix dauh nyei waac, mbuo ziouc zoux wuov dauh nyei nouh. Fai mbuo zoux haaix dauh nyei nouh, mbuo ziouc muangx wuov dauh nyei waac. Meih mbuo tov zuiz dongh waac gorx mbuo weiv mbuo m'jangc dorn nziex gauh camv deix mv bei orqc. Mbuo gorngv taux se gorngv meih benx buov in nyei mienh, taux ziangh hoc meih buov in daaih, meih mv buov duqv nyei fai? Mv duqv orqc. Meih yiem maiv jienv aqv, buoz-zaux ham, ka'lueic, kouv, ziangh sin nyuoqc nyuoqc nyei mv benx yiem. Yietv buov in daaih meih daaih zuqc mingh buov. Mangc ninh mbuo buov in, buov in mbiaatc nyei mienh, yiem dangh ninh zuqc baengx sui, ninh mbuo ngorc, ninh mbuo lorz, mv maaih ninh mbuo maiv haih yiem, ninh mbuo oix zuqc zoux. Mangc ninh mbuo hopv diuv nyei mienh, da'baav mienh mv hopv diuv maiv haih zoux gong. Hopv gau diuv, butv diuh nzeux daaih, hoic jienv ganh, hoic jienv hmuangv doic. Mv baac maiv haih guangc weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo zoux ninh nyei nouh, benx in mbiaatc nyei nouh, yietv butv in daaih meih oix zuqc mingh lorz ninh. Hopv diuv mbuo zoux hopv diuv nyei nouh, mv hopv meih maiv haih yiem. Mbuo haiz dien nziaaux mbuo oix zuqc mingh lorz. Yiem maiv duqv, yiem maiv jienv. Se gorngv maiv duqv deix njiec jaang, maiv duqv deix njiec mbuo nyei sin, njiec mbuo nyei ga'sie, mbuo za'gengh maiv haih hnyouv zoux haaix nyungc aqv. Naaiv mbuo butv ninh nyei in. Maaih deix mienh ndouv zinh, hmuangx deix, mbuo yiem biauv yiem mv jienv aqv. Mbuo nyaiv nyiuv nyei mingh lorz haaix dauh gapv zunv doic zoux naaiv nyungc sic, mbuo caux jienv ninh mbuo yiem wuov yietc njiec zoux. Zoux liuz, duqv diqv dien daaih, hnyouv maiv nqaai, maiv gaengh borngv hnyouv, aengx oix mingh zoux. Fai mbuo duqv camv daaih, mbuo funx jienv nzuonx aqv, mbuo mv ndouv aqv. Mienh yaac mv bun mbuo nzuonx, oix bun mbuo aengx yiem ndouv jienv mingh. Ndouv mingh ndouv daaih, nzunc mbuo ndortv mi'aqv. Mbuo aengx oix zorqv taux nzuonx, aengx oix ndouv taux mbuo buonv-zinh nzuonx daaih. Nzuonx daaih aengx oix ndouv taux duqv leiz daaih. Yietc kang ndouv jiex yietc kang. Maaih deix ndouv ndortv mingh ndortv daaih, maaih buoz-ndoqv nzaeng zorqv buoz-ndoqv nzaeng dorngx, maaih limc zorqv limc dorngx. Mbuo biauv maaih haaix nyungc haih yienc haih tiuv benx zinh benx nyaanh, mbuo ziouc tiuv aqv, weic zuqc mbuo zoux ndouv zinh nyei nouh. Maaih deix mienh gorngv, sienx Yesu nyei mienh naaic, la'baaix hnoi gorngv ninh mbuo mv mingh zoux gong, ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix, ndongc naaic kouv. Leiz-baaix hnoi horpc zuqc njien-youh nyei bueix njormh yiem biauv, bueix taux aanx nzengc, bueix taux mba'hnoi taux ndau ndaamv-lungh nzengc daaih jiez sin yaac duqv nyei. Mv baac mangc gaax mbuo sienx Yesu nyei mienh oix zuqc mingh zoux leiz-baaix, kouv gormx fiungc aqv. Ninh mbuo ei ziangh hoc, ei hnoi mingh zoux leiz-baaix, caux jienv mbuo sueih binc yiem biauv, sueih binc bueix njormh, sueih binc haaix zanc nyanc, haaix zanc hopv, haaix zanc bueix. Mbuo hnamv daaih hnangv nor se gauh yaauc fai? Mbuo mienh se gorngv mbuo zoux haaix nyungc maah, mbuo ziouc benx wuov nyungc nyei nouh. Ging-Sou yaac gorngv, Yesu dau ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh baamz zuiz, wuov dauh zoux zuiz nyei nouh. Ziex nyungc meih mbuo maiv oix zoux, meih mbuo oix ndutv, meih mbuo oix goiv yienc, meih mbuo oix yienc tiuv daaih benx longx nyei. Ziex dauh mienh diuv nquin daaih, haih mborqv auv-jueiv mborqv duqv mun nyei, mborqv duqv siang nyei. Longx daaih nyei ziangh hoc mbuo hnamv yaac korv-lienh mbuo nyei auv-jueiv. Mbuo kungx hnamv jienv gorngv, Dieh hnoi mbuo mv hopv diuv aqv. Mbuo mv oix hnangv naaiv zoux. Mv oix gaav zaeqv daaih mingh maaiz deix ga'naaiv, hoic fu'jueiv, aav dangh aengx mborqv ninh mbuo mun, fai ninh mbuo zuqc aengx jaauv mbuo nyei zaeqv. Mv baac a'hitv deix ngorc daaih nyei ziangh hoc, mv maaih haaix nyungc haih ndoh duqv meih jienv aqv. Haaix nyungc domh hlaang ndongc haaix nyei mbu'ziex giuv yaac baac, ndoh maiv jienv. Weic zuqc mbuo nyei maengc, mbuo nyei nziaamv, mbuo nyei hnamv nyei yietc zungv jauv zuqc ninh ndoh jienv mbuo. Mbuo ziouc zoux ninh nyei nouh. Mbuo maiv zoux maiv duqv. Mbuo maiv oix zoux yaac oix zuqc zoux. Hnangv naaic Ging-Sou se daaih gorngv, Yie buatc haaix nyungc longx nyei yie oix zoux, ziouc hnangv ga'naaiv yie maiv haih zoux. Yie buatc haaix nyungc waaic yie maiv oix zoux, yie hnamv jienv oix biaux taux ndutv, mv baac ziouc hnangv ga'naaiv yie biaux mv ndutv. Weic zuqc mbuo mienh benx zuiz nyei nouh, mbuo cingx daaih hec duqv zoux. M'sieqv dorn mienh, maaih deix mbuo caux m'jangc fih hnangv, maaih deix mbuo nyei ziouv mv fih hnangv lorqc. Mbuo zoux ganh nyungc nyei nouh, zoux gong nyei nouh, nyungc-nyungc gong mbuo ganh oix zuqc nanv jienv zoux, mv bungx bun mienh zoux. Mienh zoux daaih mv horpc hnyouv mbuo yaac ngopv. Zoux taux haaix mbuo yaac haih zoux maiv gaux. Zoux taux haaix yaac buatc gong maiv nzengc. Nanv jienv gong, mv maaih ziangh hoc zoux haaix nyungc aqv, cuotv liuz nanv gong. Maaih deix benx la'ngopv nyei nouh, buatc haaix nyungc yaac baac nzuih mv dingh dangh nyei la'ngopv jienv mingh. Ngopv liuz mienh njoux. Ngopv liuz mv maaih haaix nyungc goiv yienc daaih longx. Ngopv liuz mv maaih haaix nyungc tengx duqv zuqc mienh. Mv baac oix ngopv, mbuo benx la'ngopv nyei nouh. Maaih deix mienh benx zuqc ndo waac mangc ninh mbuo nyei janx nyei nouh. Janx zoux gouv la'haaix an jienv ndau bun mbuo mangc. Mangc zuqc mbuo maiv haih dongz. Mangc zuqc mv maaih ziangh hoc mingh bungx yiez. Mangc zuqc hnyouv maiv sie, sie yaac mv maaih ziangh hoc mingh nyanc hnaangx. Maaih deix mangc zuqc zungv maaih ziangh hoc zouv leih hnaangx bun fu'jueiv nyanc. Mangc zuqc zorqv mbuo ganh nyei biauv guangc namx guangc huaang nzengc. Maaih deix benx zuqc mingh nziaauc nyei nouh. Haiz haaix ndau qun mv dien, haiz haaix ndau mbui mv dien, mbuo mingh ndaangc. Mingh yiem mienh nyei dorngx, yiem gau zungv maiv oix nzuonx biauv, mingh nziaauc saau laangz nyei nouh. Maaih deix zoux zuqc ga'naaiv lueic nyei nouh. Lueic haaix nyungc yaac kungx zuov jienv, zuov jienv ndaangc aav dangh, zuov dangh ndaangc, sueih binc ndaangc, dieh hnoi ndaangc. Mv benx haaix nyungc ih zanc corc nziouv nyei, ziangh hoc corc camv nyei, zuov dangh ndaangc. Zuov zuov, aav dangh mienh zoux mi'aqv lorqc, mbuo mv zuqc nzauh aqv. Maaih mienh zoux nyei, mv zuqc taux mbuo nzauh. Mbuo benx zuqc lueic nyei nouh. Buatc haaix nyungc gong yaac kungx haiz youx, kungx haiz oix biaux, kungx haiz oix simv pien, kungx haiz oix fongv bun mienh zoux, oix tui daaih bun mienh tengx mbuo ndaam, benx zuqc naaiv nyungc nouh. Meih butv haaix nyungc nouh, butv haaix nyungc in, zoux haaix dauh nyei nouh yie mv hiuv. Mv baac Ging-Sou gorngv, Yesu gorngv se gorngv haaix dauh kouv, gunv daaih lorz yie, yie oix bun ninh mbuo duqv hitv kuonx. Zorqv yie nyei ndaamv ndaam jienv, weic zuqc ninh ndiangx-gaaz naaic heng nyei, mv hnangv mbuo nyei nor. Bun cing gorngv, zoux dongh waac hnamv mbuo wuov dauh Ziouv, korv-lienh mbuo wuov dauh Ziouv, maaih hnyouv oix tengx mbuo wuov dauh Ziouv nyei nouh gauh heng jiex yietc zungv nyei ndaamv. Mbuo ganh zoux mbuo nyei nouh, yietc dauh mienh zoux ziex dauh nyei nouh, aqc duqv zoux mv mingh. Mv baac mbuo baamh mienh nzengc-nzengc camv a'hneiv zoux. Maaih deix mv a'hneiv mv baac lorz mv duqv dorngx, bungx maiv ndutv mbuo ganh. Se gorngv mbuo zoux Ziouv nyei nouh, dongh naaiv dauh Ziouv oix zoux mbuo nyei kuv Ziouv, ninh oix goux mbuo nyei maengc, ninh oix mangc jienv mbuo nyei maengc. Meih zoux zuqc haaix dauh nyei nouh? Za'gengh sueih meih ganh nyei eix zoux gauh yaauc fai? Fai meih goux jienv meih ganh, gunv jienv meih ganh gauh horpc? Naaiv yiem meih ganh dingc hnyouv. Meih ganh hiuv duqv meih se benx haaix nyungc mienh orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Dieh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih muonz yie jangx taux meih, maiv hiuv meih yiem haaix ndau. Zorc meih daaih jangx yiem hnyouv, mangc meih yiem a'nyei mbei. Maiv hiuv gorngv taux haaix zanc cingx duqv Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.